Lo más peligroso no hace ruido. Empieza cuando dejo de cuestionar y solo sigo lo que todos hacen. Hannah Arendt lo explicó. El problema no es solo el mal, es la gente que deja de pensar. Porque cuando no pienso, repito. Cuando repito, obedezco. Y cuando obedezco sin cuestionar, me pierdo. Nadie me quita la libertad de golpe. La entrego poco a poco cada vez que dejo de decidir, a dudar, a elegir. Porque el día que dejo de hacerlo, alguien decide por mí.